On donne tout pour pouvoir être à la hauteur de cet événement. Sous les yeux de Corinne Diacre, bien évidemment la sélectionneur de l'équipe de France qui assiste à cette rencontre. Dans quelques instants, on va détailler. Avec l'équipe du Paris Saint-Germain, la charnière avec Moroni sur le côté, Laurent sur le côté droit, Formiga. Une arbitre bien connue des Lyonnaises, bien connue des Parisiennes, c'est la volonté de marquer son territoire ce soir, c'est évident. Hein. Ah oui, je pense que... La volonté de marquer pour les Lyonnaises, parce que ce sera bien évidemment la possibilité de ça ce soir. C'est parti à l'instant même avec ses premiers ballons pour le final, ce match aller de Ligue des Champions. Et Diani qui récupère le ballon avec dans la surface de réparation. La première occasion, la frappe dans le petit filet. Elle n'est pas touchée par la défense lyonnaise. Et ça déjà, à peine 45 secondes de jeu et déjà la volonté de jouer en profondeur. On le voit sur cette image avec Katoto qui n'était pas en position de hors-jeu et qui redonne ce ballon dans la course à Diani. Et Henri est vraiment côté droit. Personne sur leur côté droit, les Parisiens sont en supériorité, elles vont peut-être le voir. Formiga, on aurait presque pu laisser l'avantage. Majri va prendre le premier carton jaune de la possibilité peut-être d'une action de but pour les Parisiennes. Tout à fait, ça a été sifflé un petit peu de tout, mais bon. Formiga va se mettre en danger un petit peu les Parisiennes là. Avec cette perte de balle, le décalage est fait avec l'occasion pour Paris et l'arrêt derrière par les Lyonnaises. Voilà, Formiga en difficulté, mauvais contrôle, Paris qui fait la différence. Quelle occasion, quelle occasion. Diani tout à l'heure, dès la première minute pour les Parisiennes et Paris à l'instant même pour les Lyonnaises. Là Paris c'est dommage parce qu'elle... Kumagai qui va perdre le ballon, Guillaume avec Diani. Katoto l'appelle dans le dos de Renard. Katoto et la bonne sortie de Boadi. Au bon moment, Katoto a... On revoit l'action avec ce ballon dans la profondeur pour Katoto et l'excellente anticipation de Sarah Boadi. Le très bon ballon de Diani. Elle se trouve bien les deux. Elle lui a rendu l'appareil. Katoto, la solution d'Abritz. Wendy Renard, la talonnade et la bonne sortie encore une fois de Sarah Boadi. La très bonne lecture du jeu. Faire la différence, mais Sarah s'est bien couchée. Belle action, hein. Prise de risque d'Abritz, une petite talonnade dans la surface. Attention, les Lyonnaises et Parisiennes sont très... Et Katoto qui avait décroché Lawrence avec Diani. Le 1 contre 1 face à Karchaoui. Elle a laissé prendre de vitesse, elle la connaît un peu. Et l'enchaînement de frappe et encore une fois la main ferme de Sarah Boadi. Et Diani, dès qu'elle a un petit espace, Lawrence qui faisait l'appel. Elles ont inversé avec Diani, Diani a pris sa place pour l'instant. L'utilisation de la largeur, bon appel de Paris, mais Paredes évite le décalage quand même. Avec Katoto, le bon geste d'Henri, le contre favorable pour Katoto, deuxième chance. Attention. Avec Diani qui va chercher Katoto. Oh, ça passe à côté. Je pense qu'il manque pas grand chose. Finissent par craquer en cette première période. Là, bon décalage, Diani lève bien la tête après son contrôle. Et Katoto réussit, Canem la gêne juste ce qu'il faut. Parce que si elle est seule, vraiment, je pense que ça peut terminer au fond. Ouais, le centre était... Au départ. C'est parti cette fois-ci. Les Lyonnaises et idem pour les Parisiens. Le décalage de Formiga dans le dos de Carpenter avec ce ballon pour Bachmann, ça peut aller très vite, repiquer dans l'axe, derrière avec Dabritz face à Renard, la frappe croisée, trop croisée de Dabritz. C'est vraiment dommage parce que c'est une très belle occasion. Dabritz, on sent qu'elle manque de confiance dans ce dernier geste. Voilà, elle est capable de marquer ce genre de but. Je suis sûr que si c'est contre une équipe différente que Lyon, elle aurait cadré. Voilà, c'est un petit peu ce qui fait... Cascarino qui tente de passer face à Paredes, accroché, on laisse l'avantage. Le retour de Guillaume, et là cette fois-ci, ça sort un carton. Il va y avoir une Parisienne. Oui, certainement, parce qu'elle l'a vraiment bien accroché, hein, je crois. Je crois qu'elle la retient, on ne le voit pas à l'image là, mais lorsqu'elle est au sol, Paredes, elle la retient vraiment par la taille.
Moi c'est Amel, hein. C'est Amel. Ouais, elle avait mis un bon nombre de buts sur un match. Si mes souvenirs sont bons. Penalty. Ah ouais. Penalty pour l'Olympique C'est un Lyonnais gars qui se tire sur la main humaine, je crois. à la 84e minute. La rentrée touche Karsaoui avec le saumeur. Ah oui, d'accord. Dégagement de Paredes Paredes qui lui tire dessus. sur la main de Formiga. Ah ouais, rien à dire alors. Ah, c'est dur pour les... Wendy Renard, 85e minute face à Endler. Ender, elle aime bien hein, les tirs au but et les pénaltys. Le pénalty est important. La frappe de Wendy Renard, contre-pied, parfait. L'Olympique Lyonnais dominé durant toute la première période, qui envoie un message fort sur cette fin de match avec le pénalty transformé par Wendy Renard. Beaucoup de serré. Sur la frappe, rien à dire du tout. Prends ton temps. Le métier de Wendy Renard. Et pour se positionner dans le couloir du Paris Saint-Germain, les garçons. Karchaoui. Et l'intervention de l'arbitre pour cette qui va prendre en plus un carton. Oh, comment là? Oh! Ouais. Ouais, elle a pris un carton. Ouais. Restez concentrés! Mitema avec Formiga par-dessus dans le couloir, c'est bien fait. Karchaoui, il lui en reste encore dans les jambes, même un peu trop. Parce qu'elle va faire une faute et donner un coup franc dangereux aux Parisiennes et prendre un carton jaune. Dernière seconde de cette rencontre. Timor avec son pied gauche qui va certainement le tirer. Ah, il y a Paredes aussi qui vient au ballon. C'est bizarre, Paredes Et a vraiment sa tête. sur cette Ce Boisdi, et il n'y aura pas de contre-attaque, c'est fini, c'est terminé avec ce temps additionnel, sifflé à l'instant même par Esther. Première période, Sarah Mbarek, avant eh bien, de faire parler peut-être